Hello everyone, welcome back to my YouTube channel EcoAda V2 Economics. I hope you all are doing good. Before moving ahead, let me tell you that this channel is about the subject economics. So if you are an economics student या फिर आप economics पढ़ने में interested हैं, make sure you subscribe this channel. Also don't forget to press the bell icon to get the notifications of the upcoming videos. So today we continue NCERT class 12th part A introductory macroeconomics chapter 3 national income accounting. This is the 9th part. इससे पहले already इस चैप्टर की 8 वीडियोस अपलोडेड है. अगर अभी तक आपने वो नहीं देखी है प्लीज़ गो एंड वॉच इट. वीडियोस आर अवेलेबल इन द प्लेलिस्ट. So in this video we are going to study about the macroeconomics identities. There are some terms which is used in the macroeconomics. So we have already discussed about the GDP, gross domestic product. Now today we are going to discuss the GNP, means gross national product. It is a value of all the finished goods and the services owned by the country's citizens, whether or not those goods are produced in that country. एक particular country में जितना भी product बना है, which is the owned by the citizen of that particular country is known as the GNP. That clear? Next term is the NNP, which stands for Net National Product. Basically it is a market value of the finished good कि market value कितनी है the goods produced in a particular country. These products are produced by the citizens of a nation living domestically and internationally during a year. Okay? I hope आपको ये दो terms clear होंगी. Next term is PI, which stands for personal income. It measures all the income that is received by the individual, but not necessary that is should be earned. ज़रूरी नहीं है कि इंडिविजुअल उसको अर्न कर रहा हो तभी वो पर्सनल इनकम में काउंट होगी. फॉर एग्जाम्पल इट इंक्लूड्स द सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स, अनएम्प्लॉयमेंट कंपनसेशन. द वेरी सिंपल एग्जाम्पल ऑफ पर्सनल इनकम इज़ द रेंट. पर आप रेंट को अर्न नहीं कर रहे हो, आप उसके लिए मेहनत नहीं कर रहे हो, लेकिन रेंट जो है वो आपके नाम पर आ रहा है. दैट ऑल्सो काउंटेड एज द पर्सनल इनकम. नेक्स्ट टर्म इज नेशनल डिस्पोजेबल इनकम. इट इज़ डिफाइंड एज द मैक्सिमम the country can afford to spend on a consumption of goods or services. एक कंट्री कितना मैक्सिममली किसी गुड को कंज्यूम करने के लिए एक्सपेंड कर सकती है, उसको अफोर्ड कर सकती है, दैट इज़ द नेशनल डिस्पोजेबल इनकम. ड्यूरिंग एन अकाउंटिंग ईयर विदाउट हैविंग एन फाइनेंस its expenditure by disposing of assets or by increasing its liabilities. We have already discussed about the what is assets and what are liabilities. Okay, I hope it is clear. Our next term is the private income. Private income includes personal income. So basically private income is the broader term. It is a total of all the factors, income and transfer earnings received by the private sector from all the sources. तो जितने भी private sector से earning हो रही है, it includes in the private income. Whether it is a profit earned by the firm or by any occupational activities comes under the category of private income. आई होप आपको ये टॉपिक क्लियर होगा. इस वीडियो में इतना ही. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड कमेंट डाउन इफ़ यू हैव एनी क्वेरी रिगार्डिंग दिस वीडियो. आई होप आप अपने नोट्स प्रिपेयर कर रहे होंगे. साथ के साथ जब आप वीडियो देख रहे हो प्लीज़ पॉज करके आप अपने नोट्स बनाइए. और अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो, नोट्स बनाने के लिए कोई आइडिया चाहिए हो, प्लीज़ कमेंट डाउन. I will surely reply to your comment. And if you like the content, please do like, share and subscribe to this channel. And don't forget to press the bell icon to get the notification of the upcoming videos. And a big thank you for supporting our channel. And see you next time.